Убастабыллаах Айсен Сергеевич, ытыктабыллаах Михаил Ефимович, убастабыллаах бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин бары кыттыылаахтара. Бука барыгытын Уус Алдан улууһун дьаһалтатын аатыттан, биһи улууспут аҕа баһылыга Алексей Васильевич Федотов аатыттан, тус бэйэм ааппыттан уонна Мүрүтээҕи Уолан гимназия выпускниктарын ааттарыттан бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин Президент оскуолаларын ситимин 25 сыллаах юбилейынан бүгүҥҥү үөрэх форума арыллыбытынан уонна саҥа День дарения родной школе ытык иитиллибит ытык иэс саҥа тэрээһининэн ититик истинник эҕэрдиирбин көҥүллээн. Биһи оскуолабыт ураты оскуола буолар. Ол курдук уолаттары туспа тутан иитэр, үөрэтэр оскуола. Биһи оскуолабыт 1994 сыллаахха балаҕан ыйын 15 күнүгэр бастакытын аанын арыйбыта. Онтон бу биһи бастакы президеммит барытыктыыр убаастыыр киһибит Михаил Ефимович Николаев тэрийбит Президент оскуолаларын ситимэ 1997 сыллаах арыллыбыта. Манна биһи оскуолабыт номнуо үс сыл үлэлээн кэлбитэ уонна бигэ туруктаах бэйэтэ үрдүк көрдөрүүлэрдээх республикаҕа биир тарбахха баттанар оскуола быһыытынан бу саҥа тэриллибит сетка бастакытынан киирэн турар. Ол курдук бу бастаан тэриллэригэр 18 оскуола киирбитэ, онтон 2002 сылга диэри Өссө эбии 18 оскуола манна эбиллэн бу ситимҥэ киирэн биэрбитэ. Бүгүн бу үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһи выпускниктар, гимназия педколлектива үлэһиттэрэ хайаан даҕаны ахтан ааһыахтаахпыт биһи гимназиябыт бастакы директорын Валентин Иванович Филипповы. Кини бу этэргэ дылы бэйэтин олоҕун барытын бу биһи гимназиябытыгар анаан үлэтин үлэлээн кэлбитэ. Ол курдук бу гимназия тыынын, гимназия традицияларын, уолу туспа иитэр концепцияны барытын олохтоон, бигэргэтэн бу гимназиябытын, биһи гимназиябытын үлэлэтэн кэлбитэ. Бүгүн этиэххэ наада биһи Бүгүҥҥү күн выпускниктара, гимназия выпускниктара саамай ытык иэспит буолар. Бу Валентин Иванович олохтообут гимназиятын, олохтообут гимназияҕа баар тыыны, гимназия традицияларын өссө бигэргэтэн иһиэхтээхпит уонна сайыннаран иһиэхтээхпит. Ол бу биһи саамай ытык иэспит буолар. Онон биһи үөрэрбит диэн баар, бүгүҥҥү күҥҥэ биһи гимназиябыт директорынан буолар, эмиэ гимназия выпускнига, мин тус бэйэм кылааһынньыгым 2000 выпуск Гимназиябыт 2000 сыллаах выпускнига Татаринов Федор Федорович кини оттон курдук бу гимназия тыынын, гимназия традицияларын билэр киһи суох уонна бу традициялары бүгүҥҥү күҥҥэ оскуола үлэһиттэригэр, педколлективка уонна оскуолабыт, гимназиябыт иитиллээччилэригэр тиэрдэр, кинилэргэ иҥэрэр киһи буолар. Оттон бу улуус дьаһалтатыгар үлэлии-хамныы сылдьар гимназия выпускниктара биһи аҕа баһылыкпытын кытта Алексей Васильевичтыын сүбэлэһэн бараммыт маннык быһаарыны ылынныбыт. Ол курдук биһи бу Бороҕон улууспут киинин ортотугар турар дьиэ баар. Бу дьиэни гимназия балаансатыгар инники гимназия технопаркатын объега буоларыгар биэрэргэ быһаарынныбыт. Бу дьиэбит гимназия бэйэтэ урук үлэлии олорбут диэтэ. Ол курдук бу биһиги үөрэнэ сылдьан бу дьиэҕэ физкультуралар этибит уонна физика, химия труд уроктара буолааччылар. Онон бу объегы инники будущем технопарк буоларыгар диэн гимназияҕа улуус дьаһалтатын аатыттан бэлэх уунабыт уонна салгыы сайыннарарга быһаарына ылынныбыт. Онон гимназиябыт урукку үөрэнэн кэлбит объекпыт бэйэ Бороҕоммут киинигэр турар. Бу объегы быйыл сайын полностью ремоннаммыт 2022 сылга сыл бүтэһигэр интернаппыт бу урук биһи үөрэммит объекпытыгар саҥа ремоннаммыт объекка көһөн кэлиэҕэ. Бу икки объект Бороҕон центрыгар бэйэ-бэйэлэриттэн чугас биир тиэргэҥҥэ турар объектар буолаллар. Онон биллэн турар саҥа технопаркаҕа саҥа оборудование, оснащение баар буолуохтаах. Бу маны өйдөөн туран биһиги гимназиябыт 2019 сыллаахха 25 сыллаах юбилейын бэлиэтээбитэ. Бу юбилей бэлиэтииргэ выпускниктар инициативаларынан, этиилэринэн фонд развития Бирюнской юношеской гимназии диэн тэриллэн турар. Бу фонда юбилейга 900 тыһыынча кэриҥэ суумманы выпускниктар кыттыһаннар хомуйан тураллар. Бу суумматтан гимназиябыт материально-техническэй баазатын хаҥатыытыгар уонна 25 сыллаах кинигэ гимназия историятын кэпсиир кинигэ оҥоһуллан тахсыытыгар туһаланан барбыта. Онон биһиэхэ опыт баар. Бу опыт аһалҕааммыт уонна бу Михаил Ефимович төрүттээбит День дарения родной школе иитиллибит ытык иэс күнүгэр кыттыһан туран бу фондаҕа мин тус бэйэм ааппыттан 10 тыһыынча солкуобайы бэлэх уунабын уонна туох баар гимназия выпускниктарын барыгытын бу бачыымҥа кыттыһаҥҥыт биһи оскуолабыт төрөөбүт оскуолабыт гимназиябыт технопарката сайдарыгар уонна оснащениетыгар эмиэ кыттыһаҥҥыт бэйэҕит көмөҕүтүн күүскүтүн киллэрин диэн ыҥырыы этэбин. Благодарю, что на земле Гимназия, есть в мире место. Гимназия выпускниктарын ааттарыттан өссө төгүл барҕа махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын Михаил Ефимовичка. Биһи бу Михаил Ефимович эн бэйэн үөрэх өттүгэр, үөрэҕири өттүгэр киллэрбит кылааттарын баар буоланнар биһи бүгүн маннык үлэһит, салайааччы, үөрэхтээх дьоннор буолан турабыт. Онон бу өссө төгүл махталбын биллэрэбин уонна эйиэхэ өссө даҕаны уһун дьылларга кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Уонна бу саҥа гимназиялар саҥа концепциялара сеть школ первого президента Республики Саха Якутия саҥа концепцията бигэргэтиннин уонна кини күүстээх юридическай, финансовай подкреплениелаах буоллун диэн баҕа санаабын этэбин уонна бу концепция бу президент оскуолаларын ситимэ өссө сайдарыгар иккис тыына тыынын ыларыгар кэлимнээхтик сайдарыгар күүскэ сайдарыгар олук олук буоллун диэн баҕа санаабын этэбин. Бука барыгытыгар барҕа махтал, сааскылыы сайаҕас санааны, настроениены, кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Бай.